Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. E Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, umsamehe makosa ya ujana wake. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. E Bwana, ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? E Bwana, ungehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. E Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema njema zako, maana zimekuwako tokea zamani. E Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema njema zako, maana zimekuwako tokea zamani. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. mũlũmu, Bwana akaniaka na nĩmũtiĩe. Ala ve mwana wakwa, vai wĩkwatyo mũlũmu, Bwana akaniaka na nĩmũtiĩe. Ĩndĩ ve Ngai ĩtunĩ, ũla wambie syonthe, anenga sili, nũtonya kũnzũvĩa tene na tene. Ĩndĩ ve Ngai ĩtunĩ, ũla wambie syonthe, anenga sili, nũtonya kũnzũvĩa tene na tene. Ala ve mũũme wakwa, vai wĩkwatyo mũlũmu, mwendwa akaniaka na nĩmũtiĩe. Ala ve mũũme wakwa, vai wĩkwatyo mũlũmu, mwendwa akaniaka na nĩmũtiĩe. Ĩndĩ ve Ngai ĩtunĩ, ũla wambie syonthe, anenga sili, nũtonya kũnzũvĩa tene na tene. Ĩndĩ ve Ngai ĩtunĩ, ũla wambie syonthe, anenga sili, nũtonya kũnzũvĩa tene na tene. Aya, nĩasya nũseo kwondũ, mbee, pole kwa andũ ma mũsyĩ, ĩthe witũ, syana, aka mwana, na esũkũũe onthe na kĩla mũndũ. Nĩ mũvea mũno kwa Ngai. Nĩasya yu kĩla kyatiala nĩ kwĩthĩa na mboya. Kwoou nĩngũkũlya catechist nĩ kana amine kũka, nĩ kana atũtongoesye na mboya. Twamina mboya, twĩkĩa mamu ngalĩnĩ na tũitongosya ĩmwe mũvaka mũsyĩ. Kwoou catechist, nĩ mwanya waku. Ngai tũtũnge mũvea kwa Ngai, nũndũ twamũkũlya tũkyambĩlĩlya kyalo kya kuma mũsyĩ na kũka kũũ, nĩwatũtongoesya, na nĩ saa ũngĩ wavika wa kũmumaasya inyia waitũ, sũsũ witũ, andi witũ, nĩ kenda tũkavikĩĩe na kũmwia mũsyĩnĩ ũla wake. Tũitũnga mũvea nũndũ Ngai eka kwenda kwake. Nũndũ ithyonthe ala tũsyaĩtwe nĩ kĩveti kana nĩ mũndũ mũka, nĩtweeiwe mũthenya ũmwe tũkavikĩĩa na kũkoma na ũtanu witũ. Tũtanaa ethĩwa tũkakoma twĩ nthĩnĩ wa Klĩsto, nũndũ nũtwathĩte na akatwĩa kana mũthenya ũmwe akavikĩĩa na kũtũthayũũkya na tũkakomana nake ĩvinda ya kelĩ. Kwoou no tũvoye nĩ kenda twambĩĩsye savalĩ yaitũ. Andũ ma mũsyĩ, nĩw'e mwĩakiakisye mũno, twĩ ĩmwe na Ngai, tũimũkũlya atũnenge vinya mwingĩ na mumo wake ũendee kwĩthĩwa wĩ ngoonĩ sitũ. Tũvoye. Tũvoye kwa syĩtwa ya Asa. Eka Mwĩai tũke mbee waku tũkũtũngĩe mũvea na ndaĩa, nĩkwĩtha nĩtwaũkũlya tũkyambĩlĩlya kyalo kitũ kuma mũsyĩnĩ. Na Mwĩai watũkwata kw'oko, twavika vaa mũsyĩnĩ ũũ twĩ kwendanĩ kwaku. Osa ndaĩa na ngatho kĩvĩlanĩ kyaku kya ũsumbĩ. Ĩndĩ kyathĩ kĩla kyatiala Mwĩai tũikĩnengane mokonĩ maku, tũkyambĩlĩlya kuma vaa na kũvika mũsyĩnĩ. Mwĩai wĩthĩwe wĩ vamwe naitũ. Tũnenge vinya, tũnenge kwĩthĩwa twĩtĩkĩlĩte, nĩkwĩthĩwa we Mwĩai nĩwatwĩie kana mũthenya ũmwe tũkeethĩwa tũtonya kũkoma, na ĩndĩ Mwĩai ũtanu witũ kwĩtha twĩsĩ kana tũkakoma twĩ nthĩnĩ waku. Na nĩkwĩtha nĩwatwathie kana watwĩa mũthenya ũmwe ũkavikĩĩa na ũtũthayũũkya, ĩndĩ we Mwĩai nĩtweetĩkĩla ũndũ w'onthe waku, nĩkwĩthĩwa ndwĩkaa mavĩtyo. Mwĩai tũkyambĩlĩlya kuma vandũnĩ vaa na kũvika mĩsyĩnĩ, Mwĩai takwĩtya vinya waku nĩketha ũkatũtongoesye, Veva waku Mũtheu ethĩwe e mbee waitũ, Nĩkethĩwa we Mwĩai tũkavikĩĩe kwĩthĩwa na kyathĩ mbee waitũ kĩla kyatiala, twĩnengane mbee waku, tũtethye na ũitũkwata kw'oko, na twĩvoya ũu kwondũ ũla Klĩsto Mwĩai na Ngai waitũ. Kwa Asto ya Asa. Tũmũkathe, tũmũkumye Yesũ Klĩsto. Vamwe na alaĩka, Maria, nyinya witũ, twĩna ngatho nĩtũkwenda ũsye neema sitũ. Maria, we ũsyose isu syaku ndaĩa. Nĩtũkwinĩa tũikũvoya, twelekele mwaitũ. Ũseo waku ũmũnthĩ ti kĩndũ mbee waku. O na ndata sya ĩtunĩ nikwĩnyivya mbee waku. Maria, we ũsyose isu syaku ndaĩa. Nĩtũkwinĩa tũikũvoya, twelekele mwaitũ. Kĩla ũte mũvw'ano, ngatho syaku niwetwe. Ianĩa ndeto syaku, ũnene waku Maria. Maria, we ũsyose isu syaku ndaĩa. Nĩtũkwinĩa tũikũvoya, twelekele mwaitũ. Okay, kana sye tũyĩkĩa mwĩĩ wa mwĩĩtu-a-ia Rhoda ngalĩnĩ wa andũ make vala ve mũtumĩa, syana, ala ma mũkonyo, na ala ma kũla ũsyaĩtwe, kanisa na atũi na anyanya, mumo wa Mwĩai ũmwĩanĩe. Amen. Amen. Ĩvinda ta yĩĩ yĩthwaa yĩ mũyo, lakini nũndũ thayũ wĩ mwene, kitũ nĩ kwĩtĩkĩla ũla wooka, na tũkĩthi twĩthwe na kyathĩ kĩseo mũthyanĩ wakyo, ũtaĩo wa Ngai woneke, na nĩ mboya yakwa o na mathayũ angĩ ala methwa matesĩ Mwĩai makamũmanya. Kwoou nasya ĩndĩ, endai mwĩthwe na kyathĩ kĩseo, nditũngĩa mũvea onthe ala twakwatĩanĩie. Mr. Mũli nĩwookie ĩla ũndũ ũũ weethĩiwe, na kuma vu kũka ũvika ndatĩka ĩno vamwe na syana, nasya tũendie mũendo mũseo, mumo na tei wa Ngai nũmwĩanĩe. Asante. Yesũ Mwĩai, nenga ũekeo, ndiaĩe mana. Thavu syakwa nĩnelila, nĩw'a nthoni mbee waku. Twavika nũndũ wa masaa, no tũlike ngalĩnĩ na tũitongoew'a nĩ ngalĩ ĩla ĩkwĩthĩa ĩkuĩte mũndũ wa video. Majeshi waimba, sauti zao zinaburudisha. Haleluya, mbinguni ni raha. Haleluya, mbinguni ni raha. Safari yetu inakaribia. Haleluya, tujitayarishe, tuimbe kweli kama malaika. Haleluya, mbinguni twaenda. Haleluya, mbinguni twaenda. Kule mbinguni ni raha tele. Kule mbinguni kweli ni raha tele. Yesu akisha hodi tukaribishe. Yesu akisha hodi tukaribishe. Nyoyoni zetu, nafsini mwetu. Nyoyoni zetu, nafsini mwetu. Kule mbinguni kuna raha tele. Haleluya, majeshi waimba, sauti zao zinaburudisha. Haleluya, mbinguni ni raha. Haleluya, mbinguni ni raha. Safari yetu inakaribia. Haleluya, tujitayarishe, tuimbe kweli kama malaika. Haleluya, mbinguni twaenda. Haleluya, mbinguni twaenda. Safari yetu yakaribia. Safari yetu kweli yakaribia. Tujitayarishe, mbinguni twaenda. Tujitayarishe, mbinguni twaenda. Oh, haleluya, makao yetu. Oh, haleluya, makao yetu. Kule mbinguni kuna raha tele. Haleluya, majeshi waimba, sauti zao zinaburudisha. Haleluya, mbinguni ni raha. Haleluya, mbinguni ni raha. Safari yetu inakaribia. Haleluya, tujitayarishe, tuimbe kweli kama malaika. Haleluya, mbinguni twaenda. Haleluya, mbinguni twaenda. Tutaungana na malaika. Tutaungana kweli na malaika. Milele ni kuimba nyimbo za shangwe. Milele ni kuimba nyimbo za shangwe. Milele, milele nakushukuru. Milele, milele nakushukuru. Haleluya. Kule mbinguni kuna raha tele. Haleluya. Majeshi waimba, sauti zao zinaburudisha. Haleluya, mbinguni ni raha. Haleluya, mbinguni ni raha. Safari yetu inakaribia. Haleluya, tujitayarishe, tuimbe kweli kama malaika. Haleluya, mbinguni twaenda. Haleluya, mbinguni twaenda. Hosana juu kule mbinguni. Hosana juu kweli kule mbinguni. Hosana, haleluya, turukeruke. Hosana, haleluya, turukeruke. Kwa shangwe tele, milele yote. Thank you. shangwe, msifuni Bwana. Imbeni kwa shangwe, msifuni Bwana. Tazama mimi nimo pamoja nanyi, nimo pamoja nanyi siku zote. Dereva kuja. Athũmĩai ndeleva oke. Atumĩa ũya ila ĩthovaa mbeange. Pita kule, dereva. Hapo sawa, dereva. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Ithyonthe twĩmũkũlya, ĩvinda yĩla tũkũvoya twĩthĩwe twĩũngamĩte, nĩ kana twĩthe na ĩvinda ĩseo ya kũnengwa marehemu ndaĩa syake sya mwisho, na tũivoya, na ĩndĩ kuma vau nĩtĩũvanga o ũndũ tũkũthũmũsya marehemu nyũmba. Neteelete catechist avike vaa. Avika vaa, nĩtĩũvoya. Twamina kũvoya, nĩtĩkwĩthĩwa tũithũmũsya marehemu nyũmba, na ĩndĩ kuma vau, maũndũ ala angĩ nĩmekũendeea o tondũ mavangĩtwe nthĩnĩ wa program yitũ. Twĩtũnga mũvea nĩ kwondũ wa ala mathi na meeka nesa nũndũ wa kwĩkasa na kũka. Ekai tũnenge catechist mwanya nũndũ wa mboya. Asante MC. Nĩkũlasya ithyonthe, ala me kũasa na ala me kũkuvĩ, tũnenge Ngai ndaĩa. Tũvoye kwa syĩtwa ya Asa. Asa, taĩwa nĩ mathayũ maitũ, ũkĩlw'a nĩ mathayũ maitũ, nĩkwĩthĩwa wĩ Ngai mũseo kwitũ. Mwĩai, nĩtwaũkũlya tũkyambĩlĩlya kyalo kitũ kuma vaa mũsyĩnĩ na kũthi mochari. Mwĩai, nĩtwaũkũlya ũtethyo waku nĩ kenda ũkavikĩe na ũtũtethya, na nĩtwoona ũshindi, nĩtwoona kw'oko kwaku kũkĩthũkũma katĩkatĩ waitũ. Ĩndĩ we Mwĩai, nĩkwĩthĩwa ĩtaasyoka, osa ndaĩa na ngatho kĩvĩlanĩ kyaku kya ũsumbĩ. Mwĩai, maũndũ onthe ala me mbee waitũ mũthenya ũsu wa ũmũnthĩ, twĩmenengane mokonĩ maku, nĩ kenda twĩambĩĩsya katĩkatĩ na mũminũkĩlyonĩ. Mwĩai, twĩthĩwe twĩ ungu wa ũsũvĩo waku. Ĩndĩ we Mwĩai, nĩkwĩthĩwa ĩtavikĩĩa kũmũthũmũsya mwaitũ waitũ, andi waitũ, sũsũ witũ, nyũmbanĩ, nĩkethĩwa we Mwĩai tĩendee na maũndũ ala angĩ. Ĩndĩ we Mwĩai, tũnenge mumo waku ũkatũkunĩke. Andũ ma mũsyĩ, Mwĩai, tũnenge kũmĩĩsya, nĩkwĩthĩwa nĩwatwathie na watwia nyũmbanĩ yaku yĩ mawĩkalo maingĩ. Na kaethĩwa ti ũu, Mwĩai wĩtha watũtavisye. Ĩndĩ nĩkwĩthĩwa nĩtũĩkĩĩaa kana mũthenya ũmwe tũkathayũũkw'a mũthenyanĩ wa mũminũkĩlyo, na kũkomana naku mũthenya wa kelĩ, ĩndĩ we Mwĩai twĩke nesa ithyonthe, na twĩvoye kwondũ wa ũla Klĩsto Mwĩai na Ngai waitũ. Kwa syĩtwa ya Asa. Tũmũkathe, tũmũkumye Yesũ Klĩsto. Thank you, Catechist. Twĩkũlya yu, twĩenda kũthũmũsya marehemu nyũmba. Twĩsĩla vaa, tĩende mũomo wĩ vaya, nĩ kana tĩmũthũmũsye vo. Duty ĩsu nĩ ya CWA, matetheew'e nĩ CMA members, o ala me vaa. Kwoou twĩkũlya ĩndĩ, CWA members mathengee vaa, na nĩ kana matetheew'e nĩ CMA vala mekũsindwa. CWA members, na ĩndĩ tĩtetheew'a tĩinĩte wathi ũsu. CWA mwenda ũtethyo, tafadhali, kũlyai mũtetheew'e, mũikatate kũnoa. Aũme, tafadhali, thengeei o vakuvĩ mũmatetheesye. Thengeei o vakuvĩ mũmatetheesye. Mwĩatĩĩa mũkui wa visa mũvaka mũvike nyũmba. Mwatĩĩwe ĩtina na andũ ma mũsyĩ. Mathũmũsya marehemu nyũmba nĩvethĩwa mboya. Vau nyũmba siendee, maũndũ ala angĩ maendee kũũza. Andũ ma mũsyĩ nĩkũlya mwatĩĩe CWA ĩtina, na nĩ kana mũthũmũsye marehemu nyũmba mwĩ ĩmwe. Ĩĩ, ekai nasye, saa mũseo wavika wa kũthũmũsya mami witũ. Ithyonthe, kĩla mũndũ ayĩw'a e o na thĩna ngoonĩ, na tũyasya, Ngai ndeka mavĩtyo, ekaa kwenda kwake. Kĩla ndonya kwasya nĩ kũmũvoyea mami mũno, thayũ wake ũende vala waseo Ngai ũmũmanthĩte, na tũyĩtĩkĩla kwenda kwake, nũndũ nĩtwĩsĩ kana nthĩ ĩno twĩkalĩtw'e ĩvinda ĩnini, nthĩ ĩno twĩ ũeninĩ, na nĩtũendete. Kĩvathũkany'o no kĩnini. Nĩtwĩsĩ kana nĩtwathiwe kana tũkakw'a nũndũ wa ĩvĩtyo ya asyai maitũ ma mbee, na nũndũ wa mũndũ Mwana wa Ngai, nake nĩwatwathie ũthayũũkyo. Kwoou nũkwĩsĩla naĩnĩ ĩla asyai maitũ ma mbee meekie, nĩkyo kĩtumi kĩkw'ũ kyeekĩiwe. Ĩndĩ nakyo kĩkw'ũ kĩtw'ĩkaa ti mũminũkĩlyo, ĩndĩ nĩ mwambĩlĩlyo wa thayũ wa tene na tene. Kwoou ithyonthe twĩw'e twĩakiakisye na tũyĩĩkĩĩa kana mũthenya wa mũminũkĩlyo tũkakomana na mami ĩngĩ ũtanunĩ kwa tene na tene. Kwoou nĩkũlya tũvoye nĩ na tĩtiwa ĩndĩ CWA nĩtwĩsĩ mĩao. Ana CWA mai vandũ meũthi, tĩvoya na ala angĩ maithaĩka, mandũ mathũmũe, lakini CWA twĩtiwa vaa nthĩnĩ nĩ kenda tũwete ndeto ilĩ kwondũ wa kyathĩ kĩla kĩ mbee waitũ. Tũvoye. Tũvoye kwa sito ya Asa. Asa Mwĩaĩi, nĩkwĩtha nĩtwaũkũlya tũkyambĩlĩlya kũmumaalya mami witũ ngalĩnĩ. Mwĩaĩi, nĩkwĩthĩwa nĩtwĩsĩ kana kyathĩ kĩ mbee waitũ. Mwĩaĩi, twaũkũlya maũndũ onthe ala makethĩwa mũsyĩnĩ ũũ, twĩnengane mbee wa moko maku. Mwĩaĩi, twĩkale twĩ ungu wa ntheu syaku. Tũnenge mumo, twĩkĩe vinya, na ũitũnenga kwĩtĩkĩla ngoonĩ sitũ, nĩkethĩwa tũkavikĩĩe na kũmũthasya mami waitũ. Ĩndĩ we Mwĩaĩi, twĩke nesa, maũndũ onthe tũkyambĩlĩlya, twĩthĩwe twĩ ungu wa ũsũvĩo waku, na twĩvoya ũu kwondũ ũla Klĩsto Mwĩaĩi na Ngai waitũ. Kwa sito ya Asa. Kwa sito ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. Tũmũkathe, tũmũkumye Yesũ Klĩsto. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza. Mwendo, imani nimeumaliza. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza. Mwendo, imani nimeumaliza. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo, nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya haki. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza. Mwendo, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza. Mwendo, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa namiminwa, nao wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza. Mwendo, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza. Mwendo, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ataniokoa na kila neno baya, hata niufikie ufalme wa mbingu. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita. nimeumaliza. Imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu, haleluya. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Wa our MC. Ekai tũkethanye kĩokonĩ kĩĩ na nthĩnĩ wa kũendeea na kũnengane ũkiakisyo nthĩnĩ wa mũsyĩ ũyũ na kũka kumasya inya waitũ Rhoda. Ngai nĩmũkethye, mwĩĩ nĩ mũseo. Tũkethanye wĩ vaa wĩ na ingethya. Make sure nũmbene wangethya. Mwĩĩ nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Na ũsu nĩ wamba wake na ndalyũka. Katika andũ asu no mũtumĩa ũmwe ũtanangethya, lakini nde ũndũ. Nĩasya ĩndĩ, nenda ũrecognize, twĩna mtawala waitũ vaa, sub chief. Karibu sana, asante na kuona. Karibu sana. Twĩna aeni aingĩ maumĩte kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, amwe tũmene vaa, na angĩ me o kũndũ kũu ĩtina, na angĩ me kũya nzĩanĩ. Na ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ nĩtwathokywa na nĩtwatavw'a ũndũ tũkwĩka, kũla kwa kwĩtethya, kũla tũũtethekea, tyendaa yu tũmanye kũla tũũtethekea nthĩnĩ wa kũya. Na nthĩnĩ wa kũya, twĩtethekeela nthĩnĩ wa nzĩanĩ ĩno yĩ vaa katĩkatĩ wa nyũmba ii. Vaa vesĩla andũ ma mũsyĩ, ala ma mũsyĩ na mũkono ũsu w'onthe wa mũsyĩ. Na ala angĩ ĩndĩ mamina, ma mũsyĩ makathela, ngurupu ĩngĩ no kũatĩĩa vau. Na ũmũnthĩ nĩtũkwĩmbana lainĩ ũngĩ vaa ĩtina wa nyũmba ĩno. Ala manziĩtye nĩsĩ mekwona moko makwa ũndũ mekwĩka. Vaa ĩtina wa nyũmba ĩno nĩtũkwĩmbana lainĩ ũngĩ, na tũkũlya mũno tũkatongoew'a nĩ kwaya nĩ kana makambĩĩa ĩyũmbanĩsya misa na syĩndũ ila ingĩ, na aeni ala angĩ, kwaya na aeni ala angĩ tĩsĩle vau, nĩ kana ĩndĩ wĩsĩthĩa andũ nĩmakwata lĩu. Kwoou tũyuma vaa lĩu nũũvoyewa nĩ kana ũithi ũwosa, woosa ũye, na ũimanya saa sya ũya, tanewa ndatĩka o 30 sya ũya, nĩ kana maũndũ ala angĩ mambĩĩe. Na nĩkwatya ĩndĩ nĩkũthi kwĩthĩwa kwĩ kũseo. Kweva ve mũndũ ũtenaĩw'a Kĩsũngũ kyu kũneena, no ũmũtavye ũndũ ngwasya. Ũla wĩ vakuvĩ naku no ũmũelesye ũndũ ngwasya, labda mũndũ ũtanaĩw'a ta akina Collins na andũ angĩ. Kwoou matavye ũndũ ngwasya. Nendaa kwa ndaĩa, tĩvoye nũndũ wa lĩu. Nĩsĩ ve mboya siendete sya CWA kũya nyũmba, tĩenda ũvoyea lĩu. Tũvoye kwa ĩmwe kwa syĩtwa ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu, ũtw'ĩke ũu. Ngai wa ĩtunĩ, tĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũseo na ũathimo waku mũnene. Asandi nũndũ wa kyaũya kĩla kĩ mbee waitũ, Ngai Asa wa ĩtunĩ. Tĩvoya, Ngai Asa, ũnenenĩ waku na ũseonĩ waku ũkakĩathime. Tĩithyũkĩa, Ngai Asa, kĩkaendee na ũnenge mĩĩ yaitũ vinya, nĩ kana tũendee na kũũthũkũma, Ngai Asa, na kũthũkũma andũ maku. Na tĩvoya ũu kwondũ wa Klĩsto na Mwĩai waitũ, ũtw'ĩke ũu. Kwa syĩtwa ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu, ũtw'ĩke ũu. Tũmũkumye na tũimũkatha Yesũ Klĩsto, tene na tene, ũtw'ĩke ũu. Nisiwe mimi, nitaruka kama ndama nikifika mbinguni, nikimwona Mungu wangu katika enzi yake, nitashangilia pamwe na malaika, mimi nitaimba hosana, Mungu asifiwe. Kazi ya huruma nikiikamilisha, mwendo wa imani nikishaumaliza, nitavikwa taji nikiimba hosana, pamwe na wale walioshinda vita. Mimi nitaruka kama ndama nikifika mbinguni, nikimwona Mungu wangu katika enzi yake, nitashangilia pamoja na malaika, mimi nitaimba hosana, Mungu asifiwe. Mimi nitaruka kama ndama nikifika mbinguni, nikimwona Mungu wangu katika enzi yake, nitashangilia pamoja na malaika, mimi nitaimba hosana, Mungu asifiwe. Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Usiogope, tulia katika maombi. Do not be afraid, do not be afraid, do not be afraid. Sasa hivi watesi wako wanapokuzunguka, moyo wako usiwe na hofu. Umtumaini Mwokozi Yesu, ewe mteule. Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Usiogope, tulia katika maombi. Do not be afraid, do not be afraid, do not be afraid. Sasa hivi hata shetani abishe kwako mpenzi, moyo wako usiwe na hofu. Umtumaini Mwokozi Yesu, ewe mteule. Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Usiogope, tulia katika maombi. Do not be afraid, do not be afraid, do not be afraid. Sasa hivi uwapo kwenye giza totoro, moyo wako usiwe na hofu. Umtumaini Mwokozi Yesu, amũnenge vinya wa kũmĩĩsya na kwĩtĩkĩla kyonthe kĩla kĩ methonĩ maitũ. Tũvoye ithyonthe vamwe kwa syĩtwa ya Asa. Asa na Mwana na Veva Mũtheu. Atheu ma Ngai, ũkai ũtethonĩ wake. Alaĩka ma ĩtunĩ, ĩkalaatei mũmũthaũe. Osai thayũ wake, mũtwaei mbee wa Ngai, Mũmbi wake. Ngai wa ũmau maitũ akũnenge ũsilĩlo wĩ tei. Klĩsto ũla ũkwĩtĩte akũthokye ũsumbĩnĩ wa Ngai, ũla waseũvĩtw'e kuma mwambĩlĩlyo kwa ala mamwendaa. Naneena, nasoma ĩsomo mũkasũngĩa, Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Nĩ syũngũnĩ nene sya ũkanga. Nĩnĩkwĩkwatĩlĩte we Mwĩai. Ame Mwĩai, ĩw'a wasya wakwa, na kwa tei waku, ĩthukĩĩsye. Ũmbĩthukĩĩsye mathĩnanĩ makwa kĩtĩkĩĩsyo. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Etha Mwĩai ũkatalaa mothũku maitũ, nũũ ũkavonoka? Ĩndĩ we Mwĩai, nũtũvetee mathavu maitũ, na nũndũ wa ũu twĩ na mũvea. Kĩtĩkĩsyo. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Nĩngũmweteela Mwĩai, ngoo yakwa nĩyeteele. Nĩngwĩkwatya ndeto syake, nĩnĩmweteelaa Mwĩai. Ĩĩ, kwĩ ũndũ mũsikalĩ wa ũtukũ weteelaa kũkye. Kĩtĩkĩsyo. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Andũ ma Ngai, mwĩkwatyei Mwĩai, nũndũ kwake kwĩ ũseo wĩ wendo na wovosyo mwingĩ, nake akoovosya andũ make kuma mathavunĩ moo onthe. Kĩtĩkĩsyo. Klĩsto akũthokye ũsumbĩnĩ wake. Tũvoye. Ame Mwĩai, ĩthukĩĩsye mboya sitũ, na ũimwĩw'ĩa tei mũthũkũmi waku Rhoda, ũla ũmwĩtie kwaku. Ũmwose nguthunĩ ya atheu maku, nĩ kana ethĩwe na mũuo na kũtana kyeninĩ kyaku tene na tene w'onthe. December ũsũvĩinĩ waku. Mũsyai mũtheu wa Ngai, ndũkatũvatĩthye mawatho maitũ. Tũvonokye mĩisyonĩ yonthe, na tũkamwathimĩa mwenekane kya ũtwi. Asa waitũ. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, syĩtwa yaku yĩthew'e, ũsumbĩ waku wũke, kwenda kwaku kwĩkwe vaa nthĩ ta ĩtunĩ. Tũnenge ũmũnthĩ mũkate witũ wa mĩthenya yonthe, na ũtũekee mavĩtyo maitũ, o tondũ tũmaekeaa ala matũvĩtĩasya, na ndũkatũeke tũemwe nĩ motato. Tũtongoesye ũtumye ũthũkunĩ ũtw'ĩke. Ngethi ya mũlaĩka. Ngethi Maria, usũĩtwe nĩ ngrasya, Mwĩai e naku, wĩ mũathime kwĩ aka onthe, na Yesũ ũsyao wa ĩvu yaku nĩ mũathime. Maria mũtheu inyia wa Ngai, ũtũvoye ithyĩ avĩtany'a, yu na ĩvinda ya kũkw'a kwitũ ũtw'ĩke. Ũkumyo nĩ kwa Asa, na kwa Mwana, na kwa Veva Mũtheu. O tondũ waĩ mbee, wĩ yu na ũkeethĩwa mavinda onthe, na tene na tene ũtw'ĩke. Kwa syĩtwa ya Asa. Kwa syĩtwa ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu ũtw'ĩke. Tũmũkathe, tũmũkumye Yesũ Klĩsto. Tene na tene ũtw'ĩke. Wathi wa kumaalũkya marehemu. Viola, Viola unatakikana kwa nyumba. nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. CMA. Aũme tetheesya ivau. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita. Imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Thank you, choir. Twĩkũlya ĩndĩ no twĩkale nthĩ, CWA yĩ ũndũ yaĩle kwĩka, kwoou twĩkale ĩ nthĩ nĩ kana CWA meke ũndũ ũla woo maĩlĩte kwĩka. Mbee wa CWA. Tũvoye ithyonthe vamwe. We Mwĩai, nĩtũkũtũngĩa Rhoda ũũ waitũ. Yĩla ũnaĩ vaa nthĩ, nũnamwendete. Tondũ nũmumĩsye mathĩnanĩ ma nthĩ ĩno, mũnenge mũuo wa tene na tene. Nĩtũkũvoya kwa tei waku, ũmũtongoesye thayũnĩ ũtathela, vala ũkatana na Mwana waku na Veva Mũtheu, tene na tene w'onthe. Asa waitũ. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ, syĩtwa yaku yĩthew'e, ũsumbĩ waku ũke, kwenda kwaku kwĩthwe vaa nthĩ ta ĩtunĩ. Tũnenge ũmũnthĩ mũkate witũ wa mĩthenya yonthe, na ũtũekee mavĩtyo maitũ, o tondũ tũmaekea ala matũvĩtĩasya, na ndũkatũeke tũemwe nĩ motato, tũtongoesye ũtumye ũthũkunĩ ũtw'ĩke. Ngethi ya mũlaĩka. Ngethi Maria, usũĩtwe nĩ ngrasia, Mwĩai e naku, wĩ mũathime kwĩ aka onthe, na Yesũ ũsyao wa ĩvu yaku nĩ mũathime. Maria, mũtheu inyia wa Ngai, ũtũvoye ithyĩ avĩtany'a, yu na ĩvinda ya kũkw'a kwitũ ũtw'ĩke. Ũkumyo nĩ kwa Asa, na kwa Mwana, na kwa Veva Mũtheu. O tondũ waĩ mbee, yu na mavinda onthe, na tene na tene ũtw'ĩke. Yesũ waitũ. Tũekee mathavu maitũ, tũvonokye mwakinĩ wa Satani, tongoesya mathayũ onthe kũthi ĩtunĩ, na mũno mũno ala mena vata mũnene wa tei waku. Mathayũ ma atwalani vamwe na thayũ wa mwendwa waitũ Rhoda mone ũekeo wĩ tei, mathũmũe kwa mũuo. Ũtw'ĩke ũu. Mathayũ ma atwalani vamwe na thayũ wa mwendwa waitũ Rhoda mone ũekeo wĩ tei, mathũmũe kwa mũuo. Ũtw'ĩke ũu. Mathayũ ma atwalani vamwe na thayũ wa mwendwa waitũ Rhoda mone ũekeo wĩ tei, mathũmũe kwa mũuo. Ũtw'ĩke ũu. CWX. Nĩ CWA, o tondũ nĩ kĩthĩo kya kanisa Katoleki, ĩla matiwa nĩ ũmwe mũndũ mũka, kũvw'ĩka suka ũsu, nũndũ nũneethĩawa naw'o e ĩkanisanĩ, na ĩndĩ mavw'ĩkaa mainĩte. Ee Monica, ndiwe somo wetu, yu kwake Mungu. Ee Monica, msafi wa sala, mara elfu sala. Ee Monica, ndiwe somo wetu, yu kwake Mungu. Ee Monica, msafi wa moyo, mema mapenzio. Ee Monica, tutakuweka nao malaika. Ee Monica, mara mia sala, mara elfu sala. Ee Monica, ndiwe somo wetu, yu kwake Mungu. Ee Monica, mwombezi tuwie, shime tupatie. Ee Monica, tupende unyofu na utakatifu. Ee Monica, mara mia sala, mara elfu sala. Ee Monica, ndiwe somo wetu, yu kwake Mungu. Ee Monica, mama tuongoze, njia njema tufunze. Ee Monica, tufungulie siri ya kupata heri. Ee Monica, mara mia sala, mara elfu sala. Ee Monica, ndiwe somo wetu, yu kwake Mungu. Ee Monica. Litania ya Mũtheu Monica. Mwĩai ũtwĩw'ĩe tei. Mwĩai ũtwĩw'ĩe tei. Klĩsto ũtwĩw'ĩe tei. Klĩsto ũtwĩw'ĩe tei. Mwĩai ũtwĩw'ĩe tei. Mwĩai ũtwĩw'ĩe tei. Asa wa ĩtunĩ. Ũtwĩw'ĩe tei. Mwana Mwovosya wa nthĩ. Ũtwĩw'ĩe tei. Mũtheu Ngai. Ũtwĩw'ĩe tei. Mũtheu wa Ngai ũmwe. Ũtwĩw'ĩe tei. Maria Mũtheu. Ũtũvoye. Mũtheu Monica. Ũtũvoye. Wa Mũtheu Agostino. Ũtũvoye. Mwaitũ wendete Ngai. Ũtũvoye. Mwaitũ wendete mboya. Ũtũvoye. Mwaitũ mwĩwi. Ũtũvoye. Mwaitũ ũmĩasya. Ũtũvoye. Mwaitũ wĩ wĩnyivyo. Ũtũvoye. Mwaitũ wĩ mũĩkĩĩo. Ũtũvoye. Mwaitũ ũteyĩtũka. Ũtũvoye. Mwaitũ wĩ ũtao mũseo. Ũtũvoye. Mwaitũ wĩ mwĩkalo mũseo. Ũtũvoye. Mwaitũ ngelekany'o nzeo ya Klĩsto. Ũtũvoye. Ngelekany'o nzeo ya aka. Ũtũvoye. Mũvoyei wa aka. Ũtũvoye. Mwendi wa mĩsyĩ. Ũtũvoye. Mwendi wa ngya. Ũtũvoye. Mwendi wa avĩtany'a. Ũtũvoye. Kalondu ka Ngai ũla ũvetaa thavu sya nthĩ. Ũtũvetee Mwĩai. Kalondu ka Ngai ũla ũvetaa thavu sya nthĩ. Ũtwĩthukĩĩsye Mwĩai. Kalondu ka Ngai ũla ũvetaa thavu sya nthĩ. Ũtwĩw'ĩe tei. Tũvoye Mũtheu Monica. Maũtialĩo ma Klĩsto. Tũvoye. We Ngai, nĩtũkũvoya kwa ũvoyei wa Mũtheu Monica, ũtũnenge mũĩkĩĩo, wĩkwatyo na wendo. nthĩnĩ wa mĩsyĩ yaitũ. Twĩvoya ũu kwĩsĩla kwa Klĩsto Mwĩaĩi waitũ. Ũtw'ĩke ũu. Monica, twakũsii Somo wetu ombe. Somo wetu we Monica, Monica, twakũsii Somo wetu ombe. Tunakusihi mama, tuombe, mfano wako bora tuige. Somo wetu we Monica, Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Somo wetu Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Ulivyompenda mume wako Kavili, tunze familia zetu kwa upendo. Somo wetu we Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Somo wetu we Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Tudumishe sala kwenye familia zetu, tukiwaombea watoto wetu. Somo wetu Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Somo wetu Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Tupambane na changamoto za maisha yetu, tuwe waaminifu, tuwajibike. Somo wetu we Monica, Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Somo wetu we Monica, Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Tukimaliza kazi yetu hapa duniani, tufike mbinguni kwa usalama. Somo wetu we Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Somo wetu we Monica, twakusihi Somo wetu ombe. Mwisho tukutane nawe, Lota, huko mbinguni uliko salama. Thank you, CWA members. Twĩtũnga mũvea nũndũ wa mũvango wenyu mũseo. Nĩosa mwanya ũũ nĩmũthokye nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kĩla tũũlika, kĩvĩndĩ kya visa na moneeni, na ndimũkũlya nĩ kana twĩthukĩanĩsye nĩ kana tĩi nesa. Nĩtawa Francis Matheka mwana wa Mũtũa, na nĩngũlĩtw'e na andũ ma mũsyĩ vamwe na ĩkanisa nĩ kana nĩthe nĩ master of ceremony kyathĩnĩ kĩĩ, na kwa ndaĩa syonthe, nĩngũtata vala ndonya nĩ kana twĩke nesa. Tĩtanalika visanĩ, nĩndangasie kwa aka, no malikĩle vaya, vaa katĩkatĩ, na nĩmeũthi kwona nyũmba syaĩtethesya ngalĩko ĩya. Kwa aũme, twende ta tumaalĩte na lelũ, nĩmũkwona kũndũ kwĩ tũ structures twĩ vau, na tw'o no mwĩtethesye vau, na ũyĩthĩa maũndũ maitũ nĩ maseo. Kĩla kĩngĩ, nũndũ nĩ kĩvĩndĩ kya visanĩ, na visa siambatanaa na moneeni. Kwĩsĩla andũnĩ ma mũsyĩ, na mũvango ũla tĩnavangie twĩ ĩmwe, maingũlya kĩvĩndĩ kĩĩ nĩkwatĩĩe. Nĩenda ũmũkũlya, ala mũkũka vaa visanĩ, ala mũkũka vaa visanĩ, tafadhali, nĩenda ũmũkũlya mũkue, etha nũũneena, ũkue ndatĩka ĩtavika ĩmwe. Ndatĩka ĩtavika ĩmwe o kwasya pole. Kĩtumi kĩla mũndũ vaa nũkũka visanĩ akatw'ĩka nũkũneena tĩkue ĩvinda yĩasa. Na nũndũ tĩyĩenda kwasya ndũkaneene, nũndũ takwĩa ndũkaneene wĩasya nũvatiwe ũndũ wa kwĩka. Tĩenda ũkwĩa neena, ĩndĩ less than 1 minute. Kwa wale ambao wametoka mbali, tunawaambia karibuni. Ni wakati wa picha, tutaandamana kwa picha. Kaĩndĩ wĩthĩe kuma vau nĩtwathi nesa. Kwoou ĩla ũkũsoma ĩũlũ wa thayũ wa mũtũtia eulogy, tĩmũkũlya nĩ kana evange oke vaa mbee. Tĩendee na kwĩvanga, tĩendee na kwĩvanga. Good afternoon. My name is Barak Musyoka, and I am here to read the eulogy of Shosh. Birth. Ma'am Rhoda Mwikali Stephen Muli was born in the year 1952. Was born in the year 1952 at Mango village of then Mwala location of Machakos district. She was the third born child of the late Mr. Andrew Sina Mulinge and Mrs. Esther Kanini Sina. She was sister to the late Mrs. Naomi Zilani Mutisya Ekalakala, twin sister to the late Mrs. Agnes Gaspar Matenzawa of Mulala, and the late Mrs. Esther Wanza Musau of Kangundo. She was stepsister to Mr. Jackson Sina, Kitaka Sina, and Kitonde Sina. Rhoda was sister-in-law to Mrs. Mutindi Sina Ng'alai. Good afternoon, all of you. Good afternoon. My name is Angela Mutheu. I am here to read the eulogy of Shosh. Education. Ma'am Rhoda attended Chuluni Primary School, where she completed her primary education. She passed well and was admitted to Mwala Mixed Secondary School in Machakos District, where she sat her KCSE examination. She later joined Kamwenja Teachers Training College in Nyeri for her teacher training course. Thank you. God is good. All the time. And all the time. God is good. My name is Fiona Mutheu, and I'm here to read the eulogy of Shosh. Work life. Rhoda was employed as a teacher by the TSC in 1976 and posted to Kimutheni Primary School in then Machakos District. She was transferred to Kathonzweni Primary School in 1977. She also worked in Kitonyini Primary School and later transferred to Kambimawe Primary School, where she served until her retirement in 2005. She loved farming and conservation of environment through planting of trees. She was proud to have introduced the Nairobi tree plant in her home and surrounding. Thank you. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Mũsyĩ wa mũtũtia Rhoda, family life. In the year 1976, while teaching at Kimutheni Primary School, Ma'am Rhoda met and got married to the love of her life, Mr. Stephen Musyoka Muli. They were blessed with the following children: Samuel Mutinda from Uganda, Ellen Kamene Makindu, Francis Mutisya Makueni, Felix Mutunga, Kemri Nairobi, Onesmus Sila, businessman Nairobi, Mbithe Kithumba Secondary, and Christine Ndambi. Ma'am Rhoda was adoring grandmother to Barack Musyoka, Fiona Mutheu, Angela Mutheu, Ryan Mwendwa, Felix Muo, and Grace Mumo. She was aunt to the late Waeni Mutisya, Maundu Matenzawa, Ronald Mwema, late Stanley Chalo, Joshua Mateni, Francis Nzuki, Elizabeth Kamene, Esther Kanini, Andrew Sina, Stephen Bibi, Winfred Kamene, Mary Kalondu, Leonard Maingi, and Lawrence Sina. Ma'am was mother-in-law to Mr. Mathias Musembi, Mr. James Mutuku, Felista Mutinda, Eunice Mutisya, Ann Mutunga, and Kate Sila. Christian life. Mom was introduced to Christianity at her childhood by her parents, Esther Kanini and Andrew Sina. She attended Sunday school and church at AIC Mango. She was baptized at Mango AIC. Rhoda was a devoted Christian and loved singing in church. She solemnized her marriage in the year 1995 at Unoa Catholic Church, Wote. She was an active and commissioned member of Catholic Women Association, CWA. She brought up her children in the church and taught them Christian values. Ũwau na kĩkw'ũ kya mũtũtia, illness and demise. Rhoda started ailing in the year 2015. She was treated at St. Mary's Mission Hospital, Lang'ata. She later developed back pain in 2016 and was admitted at Bishop Kioko, Machakos. Upon examination, she was diagnosed with colon cancer and was referred to Kenyatta National Hospital, Nairobi, for further treatment. From Kenyatta National Hospital, she was transferred to Texas Cancer Center in Nairobi for specialized treatment in 2017. She was under treatment for 1 year, where she was declared cancer-free and given clean bill of health in the year 2018. In October 2022, Mom developed breathing problems, where she was rushed to Makueni Referral Hospital. Here she was examined through use of CT scan, and doctor's observation was a pleural effusion, that is water in lungs. From Makueni, she was referred back to Texas Cancer Center, where she had been treated previously. Upon further examination, she was confirmed to have developed cancer of the lungs, which was at an advanced stage. She was under treatment since then until her demise on Thursday, 15th December of 2022. The Lord gave, and the Lord has taken. Blessed be the name of the Lord. Thank you. No tũmakũnĩe ĩkovi. Ĩĩ, kyo masoma nesa. Asante. Asanteni sana nũndũ wa kũtũsomea eulogy o nesa. Na ĩndĩ yasomwa na kĩthyomo kĩla kitũ tĩkĩw'aa nesa. Nĩkwatye kĩla mũndũ no wakwatya. Ĩndĩ ũla ũtanakwatya vyũ nũkũalyũlĩlwa nĩ ũla wĩ vakuvĩ nake. Twĩambĩĩa kĩvĩndĩ kya visa na moneeni, na o ũndũ namũkũlya, twavika kĩvĩndĩnĩ kya visa na moneeni, nĩmũkũlya mũatĩĩe mĩtalatala, ũneeni wa ndeto nguvĩ. Na ĩndĩ visa ya mbee nĩ ya mũũme wake, na nĩtũũmũkũlya na nĩ kana oke visanĩ. Asante, MC. Hamjambo. Ũkũsĩ wakwa nĩ mũandĩke na nĩsoma kwa Kĩsũngũ. O tondũ theology yasoma, nĩsoma na Kĩsũngũ. Rhoda and I lived as husband and wife for over 45 years. All through this period, she was my pillar of my support. Our relationship started from our early years of employment. She was my dear friend, my companion, and my partner. Rhoda was deeply religious. Though she was a Protestant, when we got married, she converted to a Catholic on her own volition and studied the catechism of the church so deeply and was a strong member of the CWA. She gave her life to Christ completely. She was a true guide and a counselor of our children. She took care of the whole family with great love. She brought up our children and then instilled Christian values to our children. At times of difficulties, Rhoda took time to find solutions for every situation. In many cases, the solutions she came up with were problem solving. Now that Rhoda has left me, I will keep to prayer so that God may continue helping me till we meet again. Thank you. Thank you, Mr. Muli, for that tribute. Tũmũkũnĩe ĩkovi ĩmwe. Kũneena vaa kũi laisi, na wona mũndũ aneena no ũseo tũka appreciate. Misa ĩla yĩatĩĩe nĩ ya syana syake sya aũme. Sons. Sons. Meamba ũkũnwa mailĩu na ĩndĩ meo vau mainjoiniwa nĩ their wives. Okay, wives. Majoinei nĩ kana ĩndĩ ũneeni ũneenwa ũmwe. Simama tu karibu na yule wako, itakuwa vizuri tu. Then mwenye atasema, aseme. Good afternoon. I'm giving out our tribute as the sons of Rhoda. Mom, you were the truest, dearest, and more than a mother to us. You stood for us by all means till we are now men. We thank God for giving us such a precious gift. You are the true meaning of love, humility, and strength. For sure, you could pull a smile even at your lowest moment of life, and giving up was never in your vocabulary. You are always ready to fight for another day. You instilled us the best values in us to respect everyone, to work hard, and to love all. Truly, Mom, we will dearly miss you and cherish every moment that you lived with us. We give glory to God and accept His will. Rest in eternal peace, our beloved Mom. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nĩenda ũsoma ũseo wa Mom. Nĩsoma kwa Kĩsũngũ. Mom, you welcomed us in this family. You always treated us as your own. Shine on your way, Mom. We loved you more, but God loved you the most. Rest in peace till we meet again. Thank you. Okay, thank you. You can sit. Visa ĩla yĩatĩĩe nĩ visa ya eĩtu make. Eĩtu make mambe kũka na their husbands mayĩtha me o vakuvĩ. Aa mamina ũkũnwa visa, their husbands mayĩtha me vakuvĩ nĩ kana mamajoin. Ĩsu nĩ visa ya daughters. Kindly, their husbands. Nĩmamajoin nĩ kana masome ũkũsĩ onthe me vamwe. tribute for daughters. We, your daughters, are celebrating your life, Mom. You are the best mom and gift that anyone could ever ask from God. We found our first houses in your home, our first car on your back, our first thermometer was your fingers, our first toilets were your laps, our first food was your milk. Above all, you were the best teacher, dear friend, and our everything. You also instilled in us the virtue of hard work and responsibility, which is evident in our home environment. We shall also instill it to our children in honor of you. You will forever live in our hearts, Mom. Mom, you were a real warrior. You fought your battles to the best. We live only once, but once well lived is enough. May God receive your soul in heaven. Rest in peace till we meet again. Amen. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Ithyĩ ta in-laws sya mũsyĩ ũũ, Mum tũnaĩ vata nake, na anaĩ vata naitũ. Twamũtembelea, nũnatũthokasya na syana syake, naitũ ta. Ĩndĩ nũndũ Ngai nĩ Ngai na nĩwĩkie kwenda kwake, twĩmũkũlya amũthoosye ũsumbĩnĩ wake. Amen. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Eka nzome tribute. There is never a day that goes by that we don't think of you. We miss you terribly. Passing on suddenly left a hole in our hearts. We never got to say goodbye and tell you how much we loved you and appreciated all the things that you did to us. You were a mother, a friend and a mentor. We will remember you always. Sleep well, mother, till we meet again. Thank you. Thank you, thank you, daughters and their husbands. No tũmakũnĩe ikovi. Asante. Visa ĩla yĩatĩĩe nĩ ya esũkũũe, esũkũũe ma Rhoda, ila nĩ syana sya kina Samuel na sya ala angĩ. Esũkũũe nĩmoke. Barak, Fiona, kuna wengine? Susu, as we call you, you are our best grandma in the whole world. The memories you shared, the tender love you extended to us, you are more of a mother to us. We will forever cherish you. You showed us much love. We will miss you dearly. Rest in peace, Susu. Thank you, thank you. Hiyo iko wapi? Okay. Thank you. Ĩsu yĩ visa ya esũkũũe, visa ĩla yĩkũatĩĩa nĩ ya ala masyaanĩw'e na Stephen Muli. Ala masyaanĩw'e na Stephen Muli, tweteele kana nĩ inyw'ĩ. Ve angĩ? Ĩĩ, nĩw'o no mokĩte, ũka. Ala masyaanĩw'e na Stephen Muli. Okay. Ũla ũkũneena kwa niaba yenyu, visa yĩendee na ũkũna. Ĩĩ, nĩmathela no ma ala mokie. Ndiasya mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Ĩĩ, ekai nĩmũtũngĩe mũvea nũndũ wa ĩvinda yĩla tweethĩie na mathĩna. Tũtindaa vaa na nĩmwĩkĩte nesa mũno, na nĩ mũvea mũnene. Nĩtawa Thomas Kĩswĩlo wa Mũli, ninyie mũka wa Stephen. Ũũ ũkomete vaa nĩnamwĩtaa Sina, ĩsyĩtwa yĩla neethĩie ayĩtwa nĩ nau Ng'ang'ania, kwoou ndyũlwa nĩ kũweta ũu. Na ĩndĩ ngĩmũtũngĩa mũvea ala maumĩte kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Kwoou ĩndĩ ndyamũtũngĩa mũvea ĩndĩ nũndũ wa ĩvinda yĩu Ngai atwĩka nesa. Ngai awatũngĩawa mũvea nũndũ ndekaa mavĩtyo. Kwoou nĩ mũvea nũndũ wa kũtũtetheesya tũmine nesa, na ĩndĩ mũkĩnũka nesa. Thank you. Maũngamĩte o vau, ndikũlya ala ma Thomas Kĩswĩlĩ majoini visa ĩsu makũnwe visa na mekalĩte o nthĩ. Angĩ songa ngai o vaa nĩ kana mũkũnwe visa. Mũkũnwe. Asu mayuma ma Daniel Mũli, nũndũ Daniel ndevo, ma Daniel Mũli ala me vaa moke makũnwe visa. Moke makũnwe visa. Thomas, no? Nĩ yakũlw'a yĩatĩanĩw'a ũu, ma Daniel Mũli. Yes. Ma Daniel Mũli mayũka, ma Bosco. Ma Bosco mathengee. Ma Bosco mathengee. No kũkũnwa visa, no kũkũnwa visa. Nũndũ asyai nĩmamũneenea. Ma Bosco mathengee. Ma Bosco mayuma, ma Pilivo. Nĩkwatya kwĩtavwa ngũminĩla. Nĩtavwa natavw'a mwiso. Ma Bosco mayuma, ma Pilivo mathengee o kũkũnwa visa. Nũndũ ũneeni wenyu w'onthe waneenwa nĩ Thomas Kĩswili. Asu nĩ ma Bosco, tauma ma Bosco, ma Pilivo. Nĩkwatya twĩtha twamina asyo ũndũ nĩnakũlw'a. Wasisya katika program wĩthĩa vanyĩ iliu, nũndũ no ũseo kũtambũa ala mokie. Ovisa, na Ngai aimwende, aimwĩka nesa. Ũneeni wenyu nĩwaneenwa nĩ Mister Thomas Kĩswili. Thank you. Back to program. Brothers na sisters ma the late Rhoda. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nasya ũkomete vaa no my sister. Ĩthe yake, inyia yake na ĩthe yakwa nĩmasaanĩw'e. No ta twĩtĩtwe tũke. Kwoou, endeeai na kũtũvoyea syana mũitwĩta mwatiwa nayo, Ngai twĩ o vo. Mũndũ wĩthĩawa na thĩna, no amanthe vala vatonya ũlika vata wa mũsyai. Ngai na ĩvinda ĩseo, na mose wũmĩĩsyo wa Ngai. Ngai na ĩvinda ĩseo. Bye. Naelewa nĩ mũkethya ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Ndyasya mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mũthindi wa Sina. Rhoda yĩla ũnoombaa nthũngĩ aũke mũsyĩ, anookaa vala nĩĩ. Ninyie nĩnathokasya Rhoda. Na Rhoda nĩtwĩkalanĩtye na mũuo. Rhoda nĩnĩmwendete. Rhoda, Ngai amwie ũsũvĩonĩ wa tene na tene. Rhoda, enda na ũvoo, na Ngai aitũathima. Na syana sya Rhoda mũingĩwĩtwa mwatiwa, mwatiwa na Yesũ, ũngamai na Yesũ, mũthoni wa Ngai nũkwene, na nũkũnenga vinya ũla wumaa kwake. Amen. Thank you. Tuma ĩvo ĩkovi. Asante. Visa ĩla ĩngĩ yĩatĩĩe vu ĩtheo nĩ visa ya nephew na nieces ma Rhoda matongoew'e nĩ maũndũ mate nzawa. Myaka yoo eneena onthe, o na taany'a nguruvu itatũ, ũneeni no ũmwe. Kwoou neteelete mambe ũvikaa nĩ kana tĩmanye ũndũ meũvangwa, kana ndinengane nĩ kana maneenewe. Thank you. Asante. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ĩĩ, nĩasya ninyie nĩtawa Maũndũ, na aa me vaa onthe nĩ ma cousins maitũ, inyia maitũ masyaanĩw'e na Mam Rhoda. Kwa Mam Rhoda kũnaĩ mũsyĩ kwitũ kwa kĩla ũmwe. Nyie nasyawa nũndũ ninyie mũkũũ, ũla mũkũũ mbee witũ wakwa ndevo etawa Waeni. Na Waeni nĩwe ĩthe wa nzamba ĩĩ yĩ vaaya, nayo yĩtawa Maũndũ takwa. Angũnĩie simũ ambĩa asyaie kana na aketa takwa. Na nĩtwa natũnga mũvea. Kwoou, nyie ĩla nasyaiwe nĩ kanina mwaka nini neendeie ayĩtwa Nthambi. Yĩĩ ya yĩngĩ ndyĩsĩ vala yaumie. Nayo nĩ ya Mwĩkali ndyĩsĩ vala yaumie. Na kũũ kwa mam kũnaĩ mũsyĩ. Kwitũ ĩ Mũlala Emali, naumaa Emali na maaũ. Nũkĩte kũũ. Na navika, Nesĩlaa kĩtonyinĩ kyaĩ vandũ vaa ũu, ndyesĩlaa kũu mũvĩa neew'aa kwĩ kũasa. Navikaa saa 10 ũu, saa 11. Ve kĩtũũ kya ng'ombe kyaĩ vandũ vaa ĩu, na kyeethĩaa na manyanya maingĩ ma kĩthekanĩ ndindi, na nũndũ kũyaĩ simũ, tũyakũnaa simũ, wakĩtaa o kũkilya ũilyĩ ũu ũkethĩa mũndũ avika kwakwa. Aambaa ũlika vu, akanduĩa manyanya asu ma ndindi, akamba ũngolokela kasupu, nũndũ wĩsĩ vala nauma na ndinaya kĩndũ nzĩanĩ ĩsu. Ndyĩsa ũaĩwa ngũkũ ĩyo, ũkethĩa nĩmbũnie kasupu ka manyanya. Na kũu kwa mam, ĩla district yavingũiwe vaa, nĩasya vaa nĩvo veethĩiwe ve mũsyĩ witũ wa kelĩ. Ithyonthe o twene vaa, na tũinakũlasya nzĩa tũyũka kũu, tũnakĩtaa o kũka, nũndũ nĩweesĩkĩe, nũndũ anaĩ mwalimũ, ĩthe wa syana syake nĩ mwalimũ. Wakũlya kwa mwalimũ ngania, mwalimũ ethĩaa esĩkĩe ta mũndũ mũe, ũkĩtaa o kũatĩĩwa o na ũtesĩ nzĩa ũkoka. Na kwake kũnaĩ mũsyĩ, kwa syana syake, kwa mzee wake, sai pole sitũ mbingĩ mũno, na tũkeethĩawa o nenyu mũtinda maũitonĩ ala makethĩa vo onthe, mũikaaũlwe nĩ kũtwĩta na simũ. Tũkeethĩawa twĩ vamwe nenyu maũndũnĩ onthe ma kĩ-mũsyĩ, na Mwĩai nĩethĩe nenyu na nĩamũsũvĩe. Ve kamwĩlĩtu kanini kavinawa ke ndeto mbingĩ, kanĩneene, kekai kaneena mbee wakwa wĩthĩa kaminĩa. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩnĩtawa Agnes wa Mũli, kwitũ nĩ Masinga. Inyia wakwa nĩwe mũkũũe wa Rhoda, nĩwe ũsu ũandĩkĩtwe nau. Rhoda, mam, nũtũeete mũno, ũu matenzawa kwasya. Nĩnekalaa kũu Emali kwoo Mũlala. Na nĩngĩ nĩtwookaa ũmakethya, na nĩnoonaa aitũea. Kũya Mwala nĩtwakomanaa namo o ta andi witũ, na tũikomana as family. Kĩla ndonya kũthuthya nĩ, nĩmanatwonetye wendo mwingĩ wa kwĩkalaa kĩla ũmwe aimanya mũkũũe mũinae amũkata. Kwoou ũndũ ũsu nĩngwenda ũendee o na vaa. Kĩla ũndũ w'onthe mũyĩka cousin, mũkethanaa inyw'onthe o na ethĩwa vooka kyaũ, ũla wavalũka, mũkakũlĩĩlya ngania ko waĩe va, nĩ kenda wĩthĩe mũsyĩ ũsu nĩwekala nesa. Ndati, ndũkokaa o kũtwona, naitũ tũyũka ũkwona, na ũyĩyũmĩsya o taitũ nĩngĩ ko ve ũndũ twĩkwa na Ngai nĩngĩ aisye, wasyawa no lazima wĩke ata? Ĩĩ, kwoou twĩmũtia nesa, na nĩngĩ tũkooka. Thank you. Asante, ti maĩve ĩkovi mayĩkala nthĩ. Thank you, Bwana Maundu, nũndũ wa kuongoza timu ĩsu nesa. Na nĩngĩ tyo mweew'a maũndũ. Ĩndĩ no inyuĩ no mũneew'a maũndũ. Ĩ, nĩ maũndũ na atũnenga maũndũ ma ndindi. Ĩ, wethĩa no takwatya maũndũ maingĩ. Nĩenda ũtiana na program yaku vanini, nũndũ vau ĩtheo vaandĩkĩtwe groups, nĩenda amba ũmina family. Kwoou nĩthi kwa syĩtae ma mũsyĩ ũũ, ma mbaa kwa Mbevi. Ĩ, nĩ visa ya syĩtae. Thengeea vu Samuel. Kuma kwa Mbevi. Samuel nĩkw'o ũtwaanĩte. Na o tondũ nĩmwĩie tĩyĩtha na moneeni maingĩ, ateo ndeto ya kwasya pole, na ũla ũkwasya nĩenda asye kaneeni kaa visa ĩsu ithela, ethĩa nake amina. Nũũkwasya asye kaneeni kaa visa ikũnwa, amamina ĩmwe. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Naitũ nĩtũkwasya nĩ pole, mũsyĩ ũũ nĩ wa syĩtawa, ũũ nĩ mũina. Kĩvikao. Thank you, thank you. No mũmwĩve ĩkovi. Asante sana. Andũ ma kwa Mũtie, asu mayathi ndatĩka ona yũthela. Yu tĩkasĩte u. Andũ ma family ya Mũtie, kuma Kĩtui. Na kyeva, kwitũ nĩ Kĩtui, nithyĩ tũnenganĩte mwĩĩtu ũũ vaa. Na eka nasye syĩtawa ũsu ũtũtiie. Anaĩ kwakwa, na nĩnaseng'ie mũno nĩ kĩkw'ũ kyake, na neethĩa no mpaka nũke kwasya pole, nũndũ nĩneesĩ tũendeea na kwonana, nũndũ noonie kĩveti kĩtanu. Kwa ũu, Eke ithyĩ tũnengane ũvole, na tũkyasya, tũvangĩ twekee Ngai nĩ mũvea. Yes. Thank you. Thank you. Mwĩvei ĩkovi. Thank you. Thank you. Mũikew'e mũkalaatĩte tĩendete na isaa nũndũ kwĩ andũ meũsyoka vaasanga na tũkamaselesya wĩthĩa ti sawa. Family ya Wambua Ndivo. Family ya Wambua Ndivo. Nzesũ imina ũkũnwa ona kaĩ ĩkũnawa ta amine ũneeni. Karibu. Endwa ma Ngai mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Ĩtasya, itũ nĩ kũtũnga mũvea, ĩndĩ nasya ithyĩ ta asyai ma mũsyĩ ũũ, nasya ningĩ asu mũtene, na nengĩ tasya ti aseo, nĩ mũvea. Thank you, thank you, thank you na poleni sana. Syĩtae angĩ ma mbaa Mũlii, Mũlii, nĩkwatya ĩmũlwa. Yes. Asante. Ĩndĩ mweew'a twavika kwa groups, mweethĩa ve andũ twenda ũtũngĩlĩla mũimbĩ atwĩ mokie. Mbaa Mũlii Mũlwa nĩ mwaa. Na ũla ũtumĩte metha me moka kũũ mayĩtwa, kũyĩtanwa syĩtae nĩ Helen, na ĩndĩ ũla ũkũneena kwa niaba ya mbaa Mũlii, kana ĩnĩtika. Mwĩĩ nĩ mũseo mavinda onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mathias Mũlwa. Nĩ mũinae wa ũsu ũkwĩtwa Mũlii Mũlwa. Na mwanake ũũ nĩwe ũtwaĩte mwĩĩtu wa kũũ, tũmwĩtaa inyia Viona. Nĩasya, nĩenda ũnengane pole syakwa na sya aa maũngye vaa, katika mũsyĩ wa Stephen Muli. Nĩasya marehemu nĩnĩmwĩsĩ, nĩtĩnanĩkana ndaĩa nene, ta syĩtawa. Ĩvinda ĩla nĩele kũũ, nĩtwaĩle kũka tũkae masungwa maingĩ, akatũnenga masungwa kuma vaa mũũndanĩ. Na nĩ mũndũ mũka e mũlau mũno. Kwoou kĩla ngũlya no tũtũngĩanĩe mboya sitũ, no kana Ngai atonye ũmũthaũkya ũsumbĩnĩ wake. Asante. Thank you, thank you, mbaa Mũlii. Eka nĩkũlye, James Mũtĩsya, Mister James Mũtĩsya, nake okay. Nĩona vetwe nĩ brothers and sisters in law. Oh, measya mena James, mena James Mũtĩsya, nĩmamũjoin. Catherine ekale tayari, naone. Mwĩĩ nĩ mũseo mavinda onthe. Ũũ wĩ mbee wakwa nĩ mũinae wa kĩveti kyakwa. Na kwĩana ũndũ nĩmwĩsĩ, nĩ na ũkũsĩ mwĩanu kana ndeĩ mũthũku. Eĩ tei, eĩ mũtanu mũno, ĩndĩ we ndeĩ kĩima. Kwoou nĩtũũkaa twĩyĩeleele nũndũ ĩĩ ona. Kwoou nyie ndikwasya kwa niaba ya family yakwa, Stephen na family yake, osai pole sitũ. Na ĩndĩ ũndũ wa Ngai ndwĩ mũalyũku. Atĩ o yĩmwe mathĩnanĩ na ũtanunĩ, twĩthe o twĩkala ũndũ twĩilyĩ, ũũ waumĩla o twĩthĩa atĩ o yĩmwe nĩ mũvea. Thank you. Thank you. Asante, asante, Mister James Mũtĩsya, nũndũ wa ũneeni. Catherine Kĩnyĩli, na ala metha meũkĩte na Catherine maimũjoin. Nũnzyaĩsya maĩkĩĩke ũtilanga. Ĩtina wa asu mbaa Mũlai, mbaa Mũlai, nao mwĩvange. Mwaigua ata? Nesa. Ũkomete vaa nĩ mũkũũa. Nĩkwĩthwa nĩ mũinae wa Agnes Gaspar ũla nĩ sister wake. Tũkwĩtwa ũmwĩa nĩ pole na kumaasya mũkũũa waitũ. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Mrs Catherine Kinyili na friends, kana na ala mũũkanĩtye. Mbaa Mũlai. Mbaa. Kwa masyĩtwa nĩ Felista Mũnao. Ĩĩ nĩyo Mbaa Mũlai. Kelĩtu kala ke ĩtina nĩkwatya, ninyie nĩ nako. Nyie na nyũmba yakwa twĩkĩte pole nthĩnĩ wa mũsyĩ ũũ. O vala nĩnoneele syĩtawa ũyũ, ũkũsĩ ũla ndonya kumya nĩ syĩtawa e mũtanu, nĩ mũsyĩ usũĩtwe nĩ wendo. Kyakwa nĩ kwasya kana mbĩw'e twatiwa twĩ ĩmwe, kwa ũseo kwa ũthũku, ngethĩawa namo. Asante. Thank you, thank you, thank you. Thank you, makofi. Asante. Mũikasenge tĩ kũna mũndũ nĩ ũkũlya MC ũũ nũkwasya andũ makũne makovi kyathĩnĩ kĩilye kũũ ĩ, nĩ kya mũthemba mwaũ? Aiee, makovi no makovi ma kwĩa mũndũ ma kũ appreciate. Tĩyĩ ũndũ ũngĩ tĩ ũmini. Nĩenda ũthi katika groups. Na ĩndĩ paketha ve group natia ya mũsyĩ, consultation through Samuel, nĩ kana ĩndĩ ngatavw'a. Kwoou paketha ve ĩmwe natia ya mũsyĩ, no ũtavw'a. Nĩenda ũthi groups, na nĩna groups mbingĩ vaa. Kwoou ĩndĩ yu vaa groups-inĩ nĩngũmũtavya, nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa, o ũndũ asu meĩka mĩtũkĩ mĩtũkĩ, tafadhali twĩke ũu. Nĩna group ya mbee, kana sya mbee, nĩ ila sya Stephen Muli. Ĩmwe yĩtawa Akamba Council of Clans, yĩ vange. Ya kelĩ, Holy Family Cheka. Cheka. Holy Family Cheka. Ya katatũ, Makueni CBO. Ya kana, GM Mulea Itema Clan. What? Ngwatanĩo syonthe. Aya, Akamba Council of Clans, moke. Aa nĩkwasya na atongoi anene ma mbaĩ. Kwoou, ekai ũla ũnũũkethany'a kwa niaba ya mwakethany'e, na ĩndĩ tũyĩendee. Asante. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Atumĩa nĩ ma mbaĩ sya Akamba, Atangwa, Akitutu, Anani, Amaiu, na nyie nĩneena kwa mwene mũsyĩ ũũ nĩkwĩthwa nĩ Mũkamba ũmwe wĩ mbaĩ ĩla yake, ĩla yĩtawa Mbaa Mũlea Ĩtema. Nĩneena ta nĩ wa Mbaa Mũlea Ĩtema, kwa masyĩtwa nĩ Joel Nguta, ũla nĩwe general chairman wa Mũlea Ĩtema. Nake ũngĩ eneena kwa Akamba Clans. Ũla nasya ngũlya mwene mũsyĩ ũũ ũla nĩwe Stephen, na nĩwe divisional chairman wa vaa, kana wa Makueni division. O ũndũ mũsyĩ ũũ wĩĩilyĩ kwa mũuo, nĩtwĩwĩsĩ nĩ mũsyĩ wa mũuo. Syana syake, ũ Stephen mwene, methwe na mũuo ũsu wa tene na tene, na maimanya nĩmatiwa nĩ mwene ũla weĩ wa kelĩ wa mũsyĩ ũũ. Kwondũ ũu, eka nĩnengeleelye General Secretary nake awete ũu. God is good. And all the time. God is good. Ningezungumza kwa Kiingereza, lakini kwa sababu wengi ni Wakamba, I switch to vernacular. Syoka nĩneene Kĩkamba, nũndũ nĩkũna Akamba. Kwa masyĩtwa nĩtawa Davis Mbaekia Kĩthũka, mũndũ Mũtangwa, na nĩtwĩ vaa kwa niaba ya mbaĩ sya Akamba. Na nũndũ nĩtũkie, na now'o mwanya tũkwataa, o mũtavyo kwa aka vanini, asanda nũndũ nĩsyavwĩtye mwanya na ngoo, nĩ kana nongela ndeto ĩmwe. Aa twĩ namo vaa, me vaa kwa niaba ya mbaĩ sya Akamba, ila tũendee na ũthuthya andũ, nũndũ Aswahili maasya, mwacha mila, nũndũ twenda kũlwa nĩ mila sitũ ila nzeo, na ĩndĩ tũilikany'a andũ twĩ mũnyaũ. Wasya TV nũkwona Masei me na syĩthĩo syoo ila nzeo, Ekũyũ na ala angĩ. Kwoou nĩenda ũmũtavya amwe maa maitũ me vaa, ala makwatie maũndũ ma mbaĩ, na nũndũ nĩ anene, na nĩenda ũkethya andũ amwe ala mokie vaa, mũndũ wa kwĩneenea. Kaka, neewa nĩneeke ũu. Ũũ nĩ mbaĩ sya Akamba 22, na tũkĩte vaa kwa niaba ala amwe me maũndũnĩ maingĩ. Ũyũ etawa Francis Muya, na nĩ wa mbaĩ ya Aiĩnĩ Aoinĩ. Aiĩnĩ, aoinĩ. Na nĩwe ũũngamĩe andũ ma mũika onthe. Kĩndũ ona kĩu akakatya soon or later, nĩtũũmbany'a youth wĩthĩe mamanya syĩndũ syoo. Nũndũ e syĩndũ sya kĩnga mũtasĩsĩ. Ũyũ wĩ vaa nĩ wa kũu Makueni, Brigadier Nganda, nĩwe chairman wa mbaĩ ila syĩ kũu Makueni syonthe sya Akamba, na nĩ mũuanĩ. Brigadier Nganda no wa vaa vakuvĩ, na nĩwe chairman wa kũu, na ĩndĩ twĩvaa nake ku mbaĩnĩ. Vaa twĩ na Mister Daniel Maluu, na nĩwe chairman kana mwene kĩvĩla wa mbaĩ yĩtawa Aiĩ na Oinĩ, Masakũ yonthe kũla ĩlikĩte. Ũũ, sorry, Masakũ, Makueni, Kitui, vala ve mboka vonthe. Ũyũ nĩ mũvanyi biashara vaa Kathonzweni, etawa Gabriel Ndambuki. Waĩ sokonĩ, vu sokonĩ nũmwĩthĩa. Ĩsi atĩthamana, na nĩwe tũkĩte kũla wakomanĩa kw'o. Na nĩwe chairman wa Akitutu. Ndwamĩw'a asu. Akitutu nĩo meekie ata? Mũyĩsĩ. Nĩtwĩsĩ kũla twakomana. Kenya yonthe. Nake etawa Steven Mũnyao, nĩ wa vaa Kĩlala, nake nĩwe mũandĩki wa mbaĩ ya Ekuua. Mbaĩ sya Akamba mbeũ nĩ ilĩ, nĩvaa na mavuku, nĩ kana ũtie vaka yu ũsoma, ũkethĩa nĩwamanya kĩvo. Nĩosa mwanya kwa Ndiana, nĩava ya mbaĩ isu 42. Atumi, oh, sorry, sorry, sorry. Oh, yeah, nĩngũmatũngĩlĩĩla, nĩiwe mũnene nĩkũtũngĩlĩĩla. Ũũ nĩwe chairman wa Mũletema, Bwana Nguta, na Bwana Mũli nĩ mũandĩki, na twĩ vaa, twĩ andũ 27, na nĩosa mwanya kwa nĩava ya atumĩa asu 27, twĩ vaa tũmbene vamwe na aka, nĩtũote pole sitũ vaa mũsyĩnĩ ũũ, na twĩ vaa kwa nĩava ya Steven, ũla nĩ ũmwe waitũ, na nĩtũkĩasya pole kwake, syana syake, ma ndũa, ma kanisa, na ala onthe, nĩ kana mose ũkiakianĩsyo. Mesĩ ũndũ nĩ wa Ngai, nĩ wa kĩla mũndũ, kyathĩ ũu kwake, na ũndũ kyavika kwa ũla ũngĩ, tũkĩtĩkĩla kwĩna Ngai kwĩtĩkawa. Na ĩndĩ ndyasĩ ta ũu, nũndũ twatwĩkaneene mũno. Ngwatanĩo nĩ nzeo. Mũinae wa Matenzawa neew'a asyai makomanaa, makaneena. Mbaĩ ĩno tũũneenea ti ĩla yaĩ ya Kĩkamba ya ũthia mbakĩ, ti ĩla mbaĩ ya kwaũsya. Ĩno nĩ modern mbaĩ ya atumĩa. Amwe maitũ nĩ mũonza, nĩ amwe katĩ ka ala mũonza makanisanĩ amwe, ala metawa ma M, na angĩ nĩ anene kũya Catholic. Kwoou twĩ ngwatanĩo kũete Mũkamba vamwe. Ũla waĩw'a mbaĩ eka ũkĩa, na nũndũ Mũkamba nĩtwenda mũthengeanĩsya, sooner or later nĩtũĩ round, twaĩtye Akamba tũkwatane, nĩ kana wĩthĩe nĩtweeka nesa mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeleo. Twendaa mũuo. Katiba ka Kenya wakasoma, kĩlungu kya 159, Article 159(3)(c). Mwĩsĩ Kĩsũngũ. Article 159(3)(c) nĩ kũneena nzĩa ĩngĩ ya ĩw'anĩthya andũ eka kotinĩ. Mbũi ya kĩla kotinĩ, yaja mũũndanĩ eka ũtwaa mũndũ kotinĩ. Mũka mwana wakombosie inyaaku eka ũtwaa mũndũ kotinĩ. Atumĩa makũnaa wĩa ũsu. Na masilaa katĩ, na ĩndĩ ũtanisya vaa, sooner or later, makoani maingĩ mwĩw'a kotinĩ, maetwe mũsyĩ. Na ũkeawa kotinĩ, twaĩa mbaĩ yenyu. Ĩla ũkatwaĩa mbaĩ ũkaetee ũu. Lika mbaĩnĩ yaku, eka ũndete ndiwa mbaĩ yenyu. Kwoou, likai mbaĩnĩ, na ndĩvawa kĩndũ, lakini ngwatanĩo ya expense kanini. Ithyĩ tumĩte kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, na ĩndĩ Ngai ndamwĩke nesa, na Mũli, na onthe ma Makueni, mwĩanĩwe. Kĩla ĩmũkũlya, na ona kau kĩtu kya mbaĩ kyu, nĩ kyakwa mwene. Ĩla twathi mathikonĩ, nĩtwĩkaa nesa. Lakini Kĩsũngũ kingĩ mathikonĩ nĩ kĩseo, na ti kĩseo mũno. Tũneene Kĩkamba, na nzeve ĩla yũkie vaa, yasya, "Oridi, oridi." Nũndũ wa Kamba. Asante. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante, asante. Order, order. Aũngamĩe mbaĩ sya Akamba no nginya atetee Kĩkamba. Ũu mũikone ta wĩ na ũndũ. Eka nĩkũlye ngruvu ila ingĩ, ĩsu noyo twasilotea kamwana ke kaingĩ. Tyo mwona ve yo vata? Ala angĩ tafadhali. Holy Family, ũkaiva. Mũatĩĩwe nĩ Makueni CBO. Na ndienda kwasya mũineena, nũndũ navika kĩwango kya kwasya mũineena, mwĩasya MC nĩ mũthũku. Nĩenda kũkethany'a ngethi ya Stephen na andũ maku, osai vinya, noivikya ndeto vau ĩsianĩte. Holy Family, Holy Family, mũyũke mwĩkalaa tangangĩte, maatĩĩwe nĩ Makueni CBO. Neena ndeto ũsaisakai. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kaĩ nĩtũnge Ngai mũvea nĩ mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ. Kyathĩ kĩĩ ũtũmanthĩie kwĩthwa na mwendwa waitũ Rhoda. Nenda kũmũkũlya ala mwĩ vaa, kĩkundi kĩu nĩ ĩsyĩtwa yakyo nĩ kya mboya. Kĩkundi kĩu kĩseũvĩkĩte ĩtina wa andũ kenda mũtwaanonĩ ũmwe, mũũngamĩi ũmwe. Na nũndũ wa mboya ila twaĩlĩtwe nĩ kwĩthwa tũetete vaa, nĩmũkũlya kĩla ũmwe waitũ avindye kwa ndakĩka ũmwe, tũnengane Rhoda kwa Mwĩai nũndũ nũnavoyaa twĩ nake. Tũvoye. Asante. Ekai nĩnengane pole syakwa mũsyĩnĩ ũũ, na ngĩnengane pole sya kĩkundi kĩu kĩtawa Holy Family kana Cheka. Cheka nĩ Chemole Kambi. Amwe maitũ me Chemole ngalĩko ĩya, na ala angĩ maitũ me Kambi ngalĩko ĩno. Kwa ũu, eka nĩvike vau, na vate mbingĩ, tũsũvĩe mĩtwaano, tũisũvĩa mĩsyĩ yitũ, na mũikew'e Steve na family yaku mũinatiwa mboyanĩ sitũ, ũndũ tũnavoyaa, na ũndũ Rhoda ũnaũngamaa akavoya, akatwaa mboya kĩkundinĩ. Twĩthĩwe mboyanĩ sitũ, na tũimalilikana mboyanĩ kwa nzĩa syonthe ila kwĩ ũseo na kwĩ ũthũku. Yes, I do. Thank you. Thank you, thank you, Holy Family. CBO, Makueni CBO. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Ithyĩ CBO twĩenda kwasya pole kwa mũsyĩ wa Mr. Stephen Muli na atũi onthe, syana syake, ĩw'ai mwĩ akiakisye. Maũndũnĩ onthe ala makonetye mũsyĩ ũũ, tũũngamĩte nenyu. Kwoou kĩla kĩvo nasya, tũvoye Mr. Stephen Muli, o na atũi tũkwatane nake na maũndũ onthe. Mr. Stephen Muli, ĩw'a wĩ mũkiakisye. Thank you. Thank you. Thank you, thank you, CBO. Mr. Muli, ĩndĩ no wĩkale nthĩ. Nĩenda ũthi katika groups. Groups sya syana na mzima ayĩyũmbany'a navikĩĩa Makĩndũ, nĩwe ngũnengelelya mwanya wa Makĩndũ. Ĩĩ nĩ kanini kaseo, kanini kaseo katongoew'e nĩ Jane Paul, na ĩndĩ tĩmakũlya kĩkundi kyu manaendanasya na Mrs. Rhoda. Na nũndũ manaendanasya na Mrs. Rhoda, eka makethany'e ndeto ila ngwasya nguvĩ. Ĩĩ, ekai nambe na ũtũngĩa Ngai mũvea na ndimũkethya. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ĩĩ, Rhoda naĩ mũnyanyae witũ, tũnatindanasya nake, na mũno kĩkundinĩ kĩĩ kya kanini kaseo. Kũvikĩĩa ĩla wookie weethĩa ndekwĩw'a nesa, na atũnengelelya mũka mwana Velista, twĩthĩwa tũendee nake. Kwoou kĩla ndonya kwasya, o na aka ala angĩ namona vaa, kwĩsĩla vala ve Velista tũketha tũmathokya na kwĩkala namo. Ĩndĩ kĩkundi kĩĩ nĩtũnengane pole sitũ kwa mũsyĩ wa Mr. Muli, Ngai namũkiakisye. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Asante. Nendeew'a tũendete ũu. Groups ila syĩkũatĩanĩa vaa na nĩsyo ngũkũlya tũende nasyo nĩ sya syana. Twĩna Mandela Millers by Mr. Juma. Tunaomba namina na group ĩsu Musima. Musima, uko kipande gani? Karibu. God is good. And all the time. Amosu nĩ Beruru. Amosu nĩ Beruru. Inaonekana niko mahali ingine. Siwezi hata kupata rafiki yangu hata mmoja. Nimeona leo. Lakini mimi, kwa majina naitwa Juma Owuor. Nimekuja hapa kwa sababu ya urafiki. Unaona huyu nimesimama naye? Rafiki yangu kabisa. Tumeshafanya naye Kisumu. Saa hizi tuko naye Uganda. Huyu ndiye amefanya nikuje hapa leo niwapigie pole kwa ile kitu imefanyika. Sasa nikiwasalamia Beruru, sisikii hata mtu mmoja, naona huku Ukambani ni kama watu wetu hawakuji jamani. Inatakikana mpatie mmoja nirudishe huko, pia niwapatie mmoja akuje huko. Alafu sasa wakati tutakuwa tunaongea, tunasikilizana vizuri. Asanteni, mimi nimepiga pole sana. Nimetumwa na wafanyikazi wenzangu wale tuko nao huko Uganda, nikuje niwasalamie, nilete pole zao ili muone. At least Sam ni mtu tunafanya naye. Tushafanya naye miaka mingi sana. Sasa hii ilitendeka, imebidi nikuje kama mfanyikazi na rafiki. Niseme pole kwa familia ya Stephen na marafiki wale wote wamefika. Asanteni. Thank you, Mister Juma. Asante. Alitoka Uganda, akafika huku na tunashukuru. Thank you. Asante MC nũndũ wa kũnenga mwana ũsu. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Ĩĩ, na nũndũ nĩw'a kũendete kĩnyuto nakwa, ĩndĩ ninyoo nĩthi ũndũ ũngĩ mbola. Na kambĩ me maũ makwa maendaa mbola. Nĩenda ũkũlya kwa ndaĩa, nũndũ wa tũtindanasya na Helen Kamene, kũya Makĩndũ, ena Mathias Mũlii, na ninyie katekista woo. Nĩenda ũmakũlya kwa ndaĩa nũndũ wa ala tũtindanasya namo, ta mbao staff ya kũya Kĩambanĩ, staff ya Kĩambanĩ, tafadhali mũke. Staff ya Kĩambanĩ, na yĩatĩwa nĩ staff ya Mbũi Nzaũ, tafadhali, kĩendanĩtye ũyu, staff ya Kĩambanĩ, na kũya nĩmaakie nini Dominions, Makĩndũ, family ĩno ya Mathias na Helen. Kwoou, kwĩ friends aingĩ Makĩndũ. Aa nĩmo ma Kĩambanĩ, na ĩngĩ mũnene witũ nũndũ e vaa nũkũtũneenea o kwa ndatĩka ĩmwe, nĩwe MC watwĩa no 30 seconds. Mbũi Nzaũ mwĩkale mwĩ standby. Na ĩngĩ nĩendee na ũneena maikũnwa kabisa, ĩndĩ ũla ũkũtũneenea. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo na ũsu nĩ ũmbo wake na ndaalyũkaa. Naitũ ta Kĩambanĩ staff nĩtũkwete pole sitũ. Twĩthaa na Madam Ellen. Ĩw'a wĩ mũkiakisye, twĩ naku ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩmeto. Asandi, maima kũnwe kovi ĩmwe. Ĩĩ, asandi, nĩmesĩ program. Twĩumba kũya Mbũi Nzaũ. Mbũi Nzaũ kũya kwĩthĩawa Mathias. Tafadhali. Mbũi Nzaũ, kũya kwĩthĩawa Mathias. Ellen ĩkala vakuvĩ nũndũ Mathias na Ellen no part ĩmwe. Twauma Mbũi Nzaũ, nĩtũkwĩmba na welfares methĩawa nasyo, welfare ya Mulala Teachers, Kiboko Teachers, na tĩimina na Modern. Kwoou, Mulala tafadhali. Mulala Teachers. Aa nĩ ma Mbũi Nzaũ, ve ũmwe ũkũneena? 30 seconds. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Mimi naitwa Purity Nyamai, tunafanya kazi na ndugu yetu Mister Mulii, na kwangu natoa rambirambi kwa familia hii. Tumtegemee Mungu na yote yatakuwa sawa. Amina. Mbarikiwe sana. Asante, asante, kofi moja. Haya, Mulala mko wapi jamani? Nimeambiwa niende moja kwa moja. Nenye nĩkalaa nĩkasĩte. Asante, naona Mulala wamekuja, ndio hawa, hata nĩmathimĩte ngũa nzeo sya Mulala. Kwoou nakwa ĩndĩ, mũmbĩkĩe mũvangoni. Naona ngũa syĩ nzeo nĩngĩawa mũvangoni. Asante, karibu. Wendee na ũkũna visa. Kiboko Teachers. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Nĩasya aa maũnzyĩ vaa mbee wenyu nĩ members ma kĩkundi kĩtawa MT kuma kũya Mulala Mbitinĩ, Nzawe sub-county, na ikundi kya alimũ. Na Mathias na mũka wake nĩ members sitũ. Ũsu ũneena nĩwĩthĩawa e chairman kwa niaba ya kĩkundi kĩu, anasye nĩ pole ũndũ wa kĩla kĩnakĩtĩkie, na ndyasyo ndĩkala nthĩ. Stephen Muli is a long time friend. Twakomanie 1992, 93 up to 2005. Tũithũkũma alimũ kũ Makueni. I represent Makueni division, ava nĩ representative kyama kya alimũ kya KNUT kĩtawa BBS. Kwoou is a long time friend. Na eka nĩkwĩe nĩ pole na wĩtĩkĩla kwenda kwa Ngai. Kwa masyĩtwa, Daniel Mũtava. Ni asante. Thank you, Bwana Mutava. Kofi moja. Asante. Naomba Kiboko, Kiboko Teachers, tafadhali mtatulia hapo. Ovaini kwa ndaya tu. Kiboko Teachers, tafadhali. Na thaisi, tauma Kiboko tuenda Modern. Kwa Modern mĩkanzelesye kala hiyo vakuvĩ. Kwa, no hiyo wewe kwa utumiwe. Amu Yovu asya, ame moka ma kuna no inya na atia na. Ũyũ nĩwe ũkie. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Masyĩtwa makwa nĩtawa Joel Kĩteng'e. Nĩ organizing secretary wa group ĩsu ya weto ya alimũ yĩtawa Kiboko Teachers. Na Mũlii nĩ memba wa group ĩsu. Nĩ group yĩna alimũ mbee wa 50. Na nĩmatũtũmie tũkoma represent. Kwa hivyo, nasema pole kwa familia ya Stephen na the extended family. Bible katika Romans chapter 14 verse 8 yasya, "If we live, we live for the Lord, and if we die, we die for the Lord." Amen. So either we live or die, we all belong to the Lord. Thank you very much. Wapi makofi jamani? Kwa hivyo mũndũ ũmwe kũneka na mũzoeko ũsu. No, ũsu ĩndĩ. Ũkathi tu nĩ straight. Ndio makwenda register. Haya, Modern. Ĩvinda ĩla namwĩsũvaa tũtangĩĩwe. Na watangĩĩwa ambĩtũka. Ĩndĩ vai thĩna. Masekia wasanywa nĩ Kĩteng'e wakokie nani. Twatangĩĩwe. Ndũkamwe ũneenea mũsoa yu nĩwe ũtũneene. Karibu ni Modern, Bwana Maseki ambaye ndiye our chairman na organizing secretary ambao ni Bwana Kimeu. Karibuni sana, hawa ndio Modern. Naona waende maile Modern. Chairman wake angwanzeo. Ili nukwenda yolona nini ngalime hapo. Okay, asante. Mwĩĩ nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩĩ nĩ mũseo, na ũsu nĩ ũmbo wake na sawa. Mũsima ew'aa mũyo atwona nũndũ nĩ katikisi witũ, na itũ twĩw'aa mũyo. Ĩĩ nĩ Modern, kuma Makĩndũ, na Ellen nĩ memba, ena Mũlii mũũme wake. Na itũ kĩla tũtonya kwasya nĩ poleni sana, na Mungu awe pamoja nanyi. Thank you. Thank you. Jamani, tuwape kofi moja. Asante. Marafiki ambao ni wa kutoka Makindu, ambao hatushiriki pamoja katika ile kanisa ambao hawa wawili wanashiriki kule Makindu. Ala ananae angĩ ma kuma Makindu nĩnĩmonie vaa ananae aingĩ. Ala angĩ eka katika groups ila syatajwa. Kamba ndũnatajwa katika group isu, na tũithaithaa na aya nthĩnĩ wa kanisa wa Mũtheu Mathayo, ta inya mũngĩ etawa atendi, inya Brian, mashabiki ti mwasu. Great Family, mwĩyũmbany'e. Great Family, mwĩyũmbany'e. Wise Ladies, mwĩyũmbany'e kwa ndaĩa. Nĩsĩ mũkie. Ala amwe makie Dominion kũya Makĩndũ, kwoou nĩmũkwona vala mathiĩ mekĩaa yĩema. Ve mũkũneena, ikese mani. Inya Brian ambĩa nĩtũneenete ndeto ila syĩ ineenwa. Ti nale. Aa nĩmo meyĩtaa Wise Ladies. Nĩmo aya, na nĩmo matũmiwe. Tafadhali, Great Family, Great Family, mjiandae kwa heshima tu. Great Family. Wise Ladies, nĩona ta ve angĩ mokĩte. Sorry. Great Family, mwĩyũmbany'e kwa ndaĩa. Naitũ mũkethye ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto, mwĩ aseo? Ĩĩ, naitũ ma Wise Ladies twaĩtye pole mũsyĩnĩ ũũ wa Stephen. Mwĩw'e mwĩ akiakisye, ĩĩ, na mũyĩmbwa mũimanya twĩ mwenene. Asante. Thank you. Wise Ladies, sina alaka mawetetwe Mbivilia meawa me ũĩ mwingĩ makaa mũsyĩ na moko moo. Asu nĩnĩsĩ mayomboa. Aya, twendete yu tenda ũmina na kanisa wa Mũtheu Mathayo. Oh, great family man. Kwa nini asa mwana va? Nini wisi? Kazi ya waka ndiga oka mũsyĩ ũsu. Onekana ke. No, sawa. Asante. Hawa ndio great family. Asante. Na kuna yule atawanenea. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo, na ũsu nĩ ũmbo wake na ndaalyũka. Ithyĩ twĩtawa great family. Ti nyie mũkũũ. Tũsyaanĩw'e mĩsyĩ thanthatũ. Ala me ĩtina nĩmo aa melĩ maũngye vaa, nona no mang'alĩte nũndũ manaĩ na harusi wa thanthatũ. Nĩmakũnangie moko. Yes. Tũũngamĩe wa harusi nĩ mamu ũũ. Na aa nĩmo ma katatũ, enda ndikũlwa. Nĩmo ma katatũ, Mũlii na madam wake. Ithyĩ tũkĩte kũũ kwasya nĩ pole mũno. Twete apology ya dad. Dad nĩ me na ũmbano vandũ, na atwĩa tũke tũmwakilishe. Kũu kwa family ya Steve, tunasema pole sana, na madam ya family ya Mũlii, tunasema poleni sana. Asante. Asante, hawa ndio familia, great family. Tuwapigie kofi moja. United Sisters, na ndio tumalize na kanisa sasa ya kule ambapo Mathias na Helen wanashiriki. Animo United Sisters. Na mama sikawa ũndũ ũmwe. Ũla ũkũmanene ano. Mama. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo, na ũsu nĩ ũmbo wake na ndaalyũka. Naitũ ta anyanyae ma Helen na Mũlii, nĩtwoka vaa tũmũnenge pole vamwe na family yake, na mũyĩyũmĩĩsya na mũyĩkasa, Mwĩai e vamwe nenyu. Asante, asante. Tuwapigie kofi moja. Wise Ladies, kofi moja. Asante, Bwana Steve, mwane sana syaku nĩ ndwaituma ikekala mana. Tunamaliza na kanisa. Ĩndĩ kanisa yo kũtavasya ana maendie kwĩta Yesũ, ana maendie kwĩta ũ. Ũsĩ kwĩ andũ aingĩ mavoyaa kũũ nthĩ ĩno. Kwa kanisa, tafadhali. Kanisa, kujeni sote, tuje. Kwaya, wale wengine wa jumuiya, wa wapi, wote ni kanisa. Ona ala ma CMA, CWA. Ũmwe wake nĩwe chairman wa jumuiya ĩla tũshirikiaa, na nĩwe vice chairman wa kanisa. Andũ ma Ve andũ nanesa kwona vaa na ndienda ũweta masyĩtwa moo, nũndũ nĩnĩmene. Weew'a katikisi aneena, ũkaa ũndũ wa ũkũneena. Ve amwe ndanonaa na ndienda ũweta masyĩtwa moo, nũndũ no meyĩsĩ. Ĩĩ, nĩmew'aa o mĩtũkĩ mooka. Mew'aa wasya, ĩndĩ malondu mayĩw'aa wasya wa nyau, wa mũĩthi. Aa nĩmo ma kanisa ũsu, na ĩndĩ ve ũmwe ũkũtũneenea, ũla ũkũsakũwa nĩ ĩĩthya yĩ. Chairman witũ wa kanisa twĩ nake vaa. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nũvo wake na ndaalyũka. Ĩĩ, yĩĩ nĩ kanisa ya Saint Matthew Makĩndũ, tũkĩte ĩngĩ. Wanĩsile avangĩ labda mona ũmana wĩ mũini malea kũka, lakini tũmaekea. Otherwise, tũkĩonengane pole sitũ kwa mũsyĩ ũũ. Twĩthĩaa na Mathias na Helen, na wĩthĩaa me very active. Ũu neew'a mamuo nake nũndũ wĩthĩaa anaĩ kanisanĩ. Kwoou tũmwĩa mwĩyũmĩĩsye mũsyĩ ũsu, ĩĩ, na Ngai nũnũmwĩka nesa. Otherwise, no twĩsĩ kwakya mam, ti kĩndũ kĩ laisi, lakini Ngai ũmwĩke vinya, mwĩyũmĩĩsye. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Ni asante. Thank you. Makofi jamani. Tũmakũnĩa kofi ĩmwe. Asante, nĩenda ũtũnga kwa MC, nyendia mina mama kĩndũ, lakini ũkambetea langi no kũmeta. Thank you. Nĩngũkwĩta mzima oyu. Nĩenda Nĩenda tĩendee, na nĩenda ĩta ikundi ingĩ siatĩanĩe vaa. Kĩthũmba maatĩĩwe nĩ Matilikũ na Nzatwa. Kĩthũmba, Matilikũ na Nzatwa. Eka nose mwanya ũũ nĩmũkethye kwa ndaĩa. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Atewe Yesũ. Kĩwĩoo nĩtũkwenda wete ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ ũũ. Twĩkalaa na Winfred kũu Kĩthũmba. Tũtũnga mũvea nũndũ mam nĩwatũsyaĩie mwalimũ. Mwalimũ wĩ kĩthito twĩkalaa nake, na ongelwa mũsevo, na maendee na kwĩana. Atewe Yesũ. Amen. Kĩla ndonya kwasya, nyie noona mam anatiie andũ wũmbanĩtye. Kana we wona ata? Na families isu nĩ families very young. Twenda kwasya matw'ĩĩkwe na mboya. Na enda ve ũndũ ũtonya kwĩka, wendee na ũtw'ĩĩkwa nĩ kana kĩla kĩeleelo kĩla mamwatiie kĩendee na kwĩana. Satani nĩwĩyũkĩlĩtye na kũkũna the family unit. Na family yakũnwa, nthĩ yambĩĩa ũkũnwa, na twaendeea na kwaa. Na nũndũ Ngai nĩwe waĩ mwambĩlĩĩlya wa mũtwaano wa the family unit, yĩendee na ũtw'ĩĩkwa, na twamĩ value, nĩtũkwĩtha na nthĩ yĩ na kĩeleelo, yĩendete nzĩanĩ ĩla yaĩlĩte. Atewe Yesũ. Tũmavoye na twĩmatw'ĩĩka. Asante. Thank you, thank you. Makofi. Matiliko Friends. Matiliko Friends. Matiliko. Matiliko Friends. Anyanya ala mokie kuma Matiliko. Onthe. Onthe ala mokie kuma Matiliko. Ĩtwa ũu. Ĩĩ, mekale meyũmbanĩtye Matiliko Friends, ũla ũkũkethany'a. Nĩkwatya mwĩ aseo. Nĩkwatya mwĩ aseo. Naitũ twĩ aseo. Ithyĩ tumĩte kũndũ kwĩtawa Matiliko, na syana isu twĩthĩaa nasyo na tũthũkũmaa namo. Na nĩtũũvoya kwa Ngai atũtongoesye, aimanenga ũmĩĩsyo mũnene, na Ngai aĩtha e vamwe namo na aitetheesya mũsyĩ o ũsu. Asante. Thank you. Nzatwa.